Wahala don dey o. Wahala e dey right now. There's problem everywhere. Because May Edochie with his legal team, they no wan hear anymore. May Edochie with legal team don vex o. I'm telling you the truth, guys. May Edochie with her legal team, they don do something wey I never see before. I don't know say wetin they do make pain me like this. So you see, when I dey talk say, oh, this person no dey talk, this person no dey talk, just be careful. You don't know. You don't know. Not say that person no dey talk. Because that person dey keep everything for belle. Dey swallow am. E get a lot to talk or do, but he kept quiet. The quiet wey this person keep quiet, no be say e dey fear o. No. E no dey fear. E get why. E get reason. The reason why May keep quiet, he thought this matter na joke. So she dey think say she go fit bring this thing. They can settle it. They can talk about it. It's going to work. I can make it work. Na the reason o. Na the reason wey May keep quiet. No be say May carry keep quiet, no. This is my family. Let me make it work. Let me make things work. I know things is going to work. I know everything go better. That's why May kept quiet. But there's something wey some people no understand for this life, or they fail to understand. You see that person wey no dey talk, wey dey keep quiet. If that person decide to talk, wahala go dey. Now, May say he go sue the whole family. And I'll tell you why he said the whole family. I go tell you the reason why he call the whole family have to be sued. The Edochies. May Edochie did a meeting. With his legal teams. They carry one and two put together. My people, when May Edochie calculate money, ewo, it's not just you, including the senior brother. They chop this woman. Una remember the company wey his senior brother Leo dey run. Later, dem come find out say na May get am wey dem no know before. Dem come later find out say na May na get am. Yes, they did. They later find out. When he come find out, he come begin dey beg May. He come say he go make up to it. He go make things work back. May come say, "Okay, wetin you wan make work back? What do you want to do?" Say make dem calculate everything. He go bring everything back to normal. May now gave him a second chance. I remember when people dey vex say no, May for no allow Yul Edochie brother go back to that company to dey work. Na cause say, but May say he just leave am. Make e no be say he pursue them for work patapata. I remember people disagree. They said no, don't allow that man to go back. Now, they are giving account of that. The brother no fit tell us how he use the money to. Himself cannot even explain how everything go. Number one. Number two, Eva Edochie, the one wey dem give am, that one come worse. That one, she just kukuma buy the company, kill am. The company was gone, gone, gone. Uche, oh, everything wey dey for that shop in Onitsha, they sell everything throw away. They no see shishi. May and his legal team come sit down. They come calculate. Oh boy. After calculation, May head scatter. She say no. No, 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 no. What? The lawyer said no. You should calm down. Calm down, make him calculate finish for you. You have to allow me to finish calculation. Na him May sit down, they give am water. His accountants are very good. This is the new people that they employ. The old ones they were working with Yo Yo Yo, so you no find out. Yo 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 were paying them. They dey under Yo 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 payroll. So anything wey Yo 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 say make they write, na they write. And another thing wey happen, May no put eye for the business. Don't forget that one. He pack all the documents give Yo. So it's recently Yo come return those documents according to the lawyers. Take give May. So na now May come dey sit down now. They come dey recalculate everything. They go through all the documents again. Na there our beautiful Queen May come find out say, "Hey, whoa, I am finished. What is this?" So when the accountant finish calculating, my people, go catch me. E can end up that investment dey. They finish her money. Nothing remain for her. Everything was gone. Everything was gone. Nothing remained. Na there The lawyers come say the ball now is in your court. Tell us what to do. But if I were be you, I would sue this family for embezzlement. And I am going to do it. Without looking back or wasting time. And May say, really, go for it. Hey! I say, whoa, May wan kpai somebody, oh. You want sue the Edochie? She said, yes. Go for it. The family, they will pay. Every pain, everything wey dem don ever cause me, they will pay. As I'm talking to you so, the legal team don draft letter. May Edochie, get ready o. Get ready. Because the battle line, you just draw am. As you sue the Edochie's family, the battle line na just be drawn. My people, I don't know what I think, but na wetin dey happen be that. Leave your comment at the comment section and I'll see you on my next video. Thank you and God bless.